Добрый день, коллеги! Добрый день, сябры! Рады вас вітаць у сценах Імагуру, рады вас вітаць на нашай пляцоўцы, на нашай четвертой неканферэнцыі для школьных настаўнікаў EdCamp Беларусь. Аплодисменты! Вельмі рады, што вы даехалі, знайшлі час і, ну, даехалі, шчыра кажучы, не гледзячы ні на што. І не гледзячы ні на што, это адзін з асноўных нашых сённяшніх месседжаў, лозунгаў. Не гледзячы ні на што, EdCamp працягваецца. Коллеги, поднимите руку, хто ўпершыню даехаў. Пераважная большасць. Так, мы аргкамітэтам размаўлялі, каб пашыраць сетку, каб запрашаць новых удзельнікаў, тых удзельнікаў, хто далучаліся да нас падчас міні-эдкэмпаў, які мы правялі на працягу мінулага і гэтага года. І, безумоўна, большасць запрошаных і большасць удзельнікаў реально мусіць быць новых. Калі ласка, калегі, хто ўжо удзельнічаў, дапамагайце навічкам, першакурснікам, першакласнікам, называйце як заўгодна, дашкалятам, да? Дапамагайце ім далучацца. Далучацца і распавядайце, як это выглядае. Як выглядае, як будзе пабудавана наша праца эти 2 дні. Для вас, менавіта для вас, для дашкалятаў, мы зрабілі разам з калегамі у гэтым годзе вот такі часопіс, газету, дзе пазначылі, як выглядае гэты працэс, як выглядае неканферэнцыя EdCamp Беларусь, што такое кірмаш ідэй, што такое настаўніцкая сесія, як будзе выглядаць наша праца гэтыя 2 дні. Калегі, буду падглядаць, выбачаюся, хвалююся. В цэлым, каб вы разумелі, навошта мы это робім, бо, напрыклад, я, Настя, частка іншых калег, мы не з адукацыі. Мы з бізнеса альбо з іншых сфер. Але мы перакананы, што за адукацыяй, за школьнай адукацыяй, сярэдняй адукацыяй будучыня любой краіны. Таму мы 4 гады таму запусцілі эту ініцыятыву. Это не наша ўласная ініцыятыва, эта ініцыятыва нарадзілася ў ЗША і зараз як франшыза ходзіць па свеце, ўжо каля 50 краінаў далучылася да яе і арганізуюцца ў гэтых краінах эдкэмпы свае лакальныя. На постсавецкай прасторы нас пакуль 5 краін: Украіна, Беларусь, Грузія, Малдова, Арменія. Магчыма, в гэтым годзе нехта яшчэ далучыцца і нас будзе яшчэ болей. Паўтаруся, што ініцыятыва нарадзілася ў ЗША, і это не азначае, наколькі дэмакратычная, капіталістычная краіна. Все настаўнікі ва ўсіх краінах патрабуюць чагосьці нового, патрабуюць самарэалізацыі, самаадукацыі, натхнення і супрацы паміж сабою. Адна з мэтаў этого мерапрыемства менавіта супраца, каб вы, бо, шчыра кажучы, ніхто апроч вас саміх вам не дапаможа. Нават мы не можам дапамагчы. Мы толькі ствараем нейкія умовы, каб вы змаглі якасна правесці гэтыя 2 дні, эфектыўна пазнаёміцца, перазнаёміцца адны з адным і ўжо запусціць, магчыма, як рабілі вашы папярэднікі, нейкія новыя сумесныя праекты. Мы перакананы, што сярод школьных настаўнікаў, сярод вас шмат крэатыўных настаўнікаў, якім ёсць чым падзяліцца. Не гледзячы на прыклад, будь то фізрук, будь то хімік, матэматык, біолог, шмат у кого ёсць свой досвед, свае ўласныя напрацоўкі, свае ўласныя методыкі, якімі вы можаце дзяліцца з іншымі, і трэба не саромецца этого. Мы перакананы, і практыка ўжо паказвае, што некаторыя нашы беларускія настаўнікі, яны выступаюць ужо на міжнародных канферэнцыях не толькі ў Беларусі, а ў бліжэйшым замежжы. Да, на жаль, мы еще мову не ведаем настолькі добра ангельскую, каб выступаць па ўсім свеце. Але в Украіне, в России, в Польше наши настаўнікі ўжо катуюцца, яны добра выступаюць і прэзентуюць свае ўласныя напрацоўкі на замежных мерапрыемствах. Не саромцеся, у кожнага ёсць такая магчымасць. Частка з вас прыехала ў якасці вольнага слухача. То бок папярэдне вы не гатовілі, не рыхтавалі нейкую там постарную сесію, свой майстар-клас, але это не замінае вам, як вы будете бачыць, як ваши калегі будут прэзентаваць свае майстар-класы, встаць і на хаду, па ходу справы прэзентаваць свае напрацоўкі. Практыка паказвае, што, на жаль, мы еще саромеемся. Падаецца, што у меня нічога цікавага няма. Нехта есть лепшы. Не. На жаль, такого няма. Все лепшыя, все перакананы еще раз, што могуць дзяліцца. Наши настаўнікі, ёсць чым дзяліцца. Мы стараемся рабіць наш EdCamp, як звычайна, міжнародным. Запрашаем міжнародных экспертаў, запрашаем міжнародных удзельнікаў. Хто даязджае, хто можа, хто далучаецца онлайн. Так і ў гэтым годзе, ну, на жаль, на все это выклікі сучаснасці, якія з якімі сутыкнулася наша краіна і увесь свет. Частка нашых экспертаў будуць выступаць онлайн. В праграме вы будете бачыць, што спікеры асобныя онлайн. У нас ёсць два замежных эксперта: Іржы з Чэхіі і Александр з Кіева, якія будуць адны сёння, іншыя завтра выступаць. Таксама да нас в этом годзе далучыліся калегі з Украіны. Калегі, падыміце, калі ласка, руки. Калегі прыехалі з Вінніцы. Бо ім таксама цікава, што адбываецца ў Беларусі. Дагэтуль толькі мы ездзілі ва Украіну і глядзелі, як адбываецца EdCamp Ukraine, глядзелі на натхняныя вочы украінскіх калег-настаўнікаў. Цяпер і да вас прыязджаюць. Не да нас, а да вас, каб з вамі паразмаўляць, падзяліцца сваім досведам і ўзяць ваш досвед. Бо в любой краіне можна рэалізаваць вашы ўласныя напрацоўкі. Калегі, мы зрабілі в этом году вот часопіс, там есть праграма, яна папярэдняя, таму у нас называется не канферэнцыя, што асноўная праграма фармуецца менавіта падчас самого мерапрыемства ў першы дзень. Мы спецыяльна пазначылі там пустыя радкі, каб вы самі ўласнай рукой упісвалі. Вы ж ведаеце, што так лепш запамінае чалавек. І вы пішаце ты панельныя дыскусіі, тыя майстар-класы, тэмы, прозвішчы тых настаўнікаў, да якіх вы жадаеце прыйсці ў гэтыя залы. У нас будзе 5 паралельных залаў, больш не можам, не маем магчымасці. Вы можете галасаваць нагамі. То бок вы можете смело встать, прыйсці на один выступ, майстар-клас, паглядзець, паслухаць, ваша, не ваша, запісаць кантакты, перайсці ў іншы зал. Это нармалёва. Ніводны спікер, ніводны настаўнік не пакрыўдзіцца, што да мяне зараз прыйшло 5 чалавек, а да кагосьці прыйшло 30 чалавек. Это нармалёва. Все майстар-класы мы записываем. Пасля публікуем на YouTube канале, вы можете это бачыць, пераглядаць і дзяліцца з іншымі сваімі калегамі. Калегі, не будем затрымліваць, давайте пачынаць, бо часу насамрэч у нас не зусім так і шмат. Вітаю еще раз, давайте аплодисменты всем нас. Катя, давай. Запрашаю на сцену Катерину Куксо, кандидата педагогічних наук, наш пастаянны мадэратар. І кожны EdCamp мы пачынаем з панельнай дыскусіі. Кацярына зараз прадставіць і тэматыку, і навошта мы выбралі эту тэматыку, і спікеру, з кім вы можете паразмаўляць, задаваць пытанні смела.